Ali-ali. Sehat. Nah, sabar, sabar, sabar. Onen, onen. Silih, silih. Dadi Aladin jani pang sing pang idang makeber di tiga. Ganggu gitu loh. Wah, bulus rumah pun tahu-tahu. Yin, Pak Prof kecot itu tuh. Sehat, Mas, sehat. Sehat. Nah, nah. Cara dia ada Chandra penonton itu. Gini hebat tiga lapis kebalik. Mana bang, bang anak muda ya kemampuannya. Nah, gue ngecang udah ya. Tapi astungkara mangkin polih ngayah malih riki tiap puja wali olih ngayah matabrakan gén jadwalé. Nah, mangkin polih ngaturang ayah suksma. Ida Betara riki ring Taman Sari, pamekas ring semeton titiang, wewidangan iki Mengwi, wah, luar biasa. Bapak, suksma nggih. Sampun hadir, termasuk dari Bapak Bupati Probolinggo sampun hadir. Diane sing ada aja. Tuh wanen adane tuh. Tuh wanen tuh. Makanya iraga hebat-hebat iki semeton. Tiang diki kan pura lantai tiga tuh. Jaba diki den. Ngenceh dijemer ngenceh. Tuh, ngenceh kalau dekel beden. Laga ada pin liwat naik dija ngenceh nih, lakukan ngenceh. Nyebrang itu. Nak mulut purane dengan makanya Taman Sari nak tamane apa misi? Ane bagus serediang ada. Bagus orang ibu. Nah, gue kayak gitu ya. Ada ane keken ada tanggal dini demen adine tuh. Nih, tiang ke belakang baru dia Betara medal. Apa tiga ke belakang dua. Karena angon kena, oh kena Pak. Angin di jebos katakan pergi nih. Mau jam 5 apa ya? Nah, dua kan aku. Makanya harus si tadi ngingetin batu sikat, harus tiga nih kan harus ngingetin. Si tadi pesu ling ini, yen pesu ling tiga nih kena ugar-ugarnya kan. Ini kan bisa, bin dua di belakang tuh. Wih, tumben mau payas lengkap man, mau serung tuh. Gol mul, oh, ter belakang, ngencok, jo. Nonton ini mau cara center sekan nih. Wong tuh, beli berdua lu balik ini, Betara beten, lipak-lipak gini. Mula seni san mula dini. Bakalan orang gumi Mengwi, gumi Mengwé, gumi yéh, gumi toya, gumi subur, gumi makmur. Makanya sekali pegedénin PKK nih. Di bucu nyak nyodok ibu. Nah, kalau yén ngraosang iraga idup di Bali jaman jani, napi malih iraga idup maagama di Bali, nak mula luar biasa. Sing pegat-pegat ayah-ayah. Bin di Pamekasang, bin di Paibon, bin di Kawitan, bin di Dadia, bin di Puseh, bin di Dalem, ngilah. Karena tiap hari tetap ada yadnya. Inilah yang membuat Bali itu tetap bergerak secara praktis iraga. Bergerak terus. Makanya berputar kehidupannya, jangan lacur di Bali ulian mayadnya. Nyén orang lacur zaman Covid kan, nagih mayadnya. Jadi, makanya Ida Betara puasa hampir 2 tahun. Cenik-cenik badannya. Perwakilan keluarga. Akhirnya selamatnya kita perwakilan gén, man selamat gitu karena yang mayadnya perwakilan mangku sing dadi di pura, mesuén koné zaman to. Nyah to, mabangkes kutang banjar. Zaman nika to. Ngomong jelék mesti ada kanggo, mabangkes. Hansip ilang kramané. Ya tadi ti puikin gumi, puikin gumi zaman to. Karena tenget sing kodag ben tenget. Kéwala iraga di Bali astungkara nyidang melewati nika, sareng sami ajak pakedék pakenyum, sareng sami ajak selamat rahajeng rahayu. Yang penting generasi-generasi iraga sareng sami sida tumbuh menjadi generasi yang cerdas dan berwibawa. Maka niki madué DPR, Paman Satria Baja Hitam. Satria Baja Hitam ada to. Satria kuat ke tiang parkir bareng. Di muka Paman tiang parkir, "Wah, Pak, uli Jakarta nih." "Ujang, Pak." Oh, Rakornas. Ya, masih ada di Taman Sari, Pak, Rakornas. Ih, Rakornas apa to? Rapat kerja sama, betenan, kaset doang. Mana kebutuhan itu? Makanya aja luar biasa ya, di Bali dikit yang bengong nepukin semetonnya mayadnya sing med-med, sing kenyel-kenyel, kéto leluhuré nampetang bumi Baliné pidan. Makanya gaénang adan Bali, pang tetep iraga kembali dengan jati diri raga nak Bali. Maagama rasa, maagama prinsip, dan maagama spirit. Makanya di telu agama di Bali gaénang makanya agama animisme, agama dinamisme, agama totemisme. Iraga percaya kayu ngelah kekuatan sing dadi ngebah kayu ngawag-ngawag. Iraga percaya batu ngelah kekuatan sing dadi ngisinang batu ngawag-ngawag. Iraga percaya semua memiliki roh, iraga percaya semua memiliki alam. Dan iraga ané percaya di Bali besik itu totemisme bahwa binatang memiliki kekuatan yang sangat gaib. Makanya ada barong macan, ada barong bangkal, ada barong kuluk, ada barong sampi. Nih, gitu ada magenep di Bali itu. Bojog anggona kober. Sing kéné kecot di kober, sing kéné mandi kober. Bojog anggona kober. Nah, karena iraga beragama gitu. Sulinggih, ngaba teteken, misi naga. Tuh, cara gamelan, misi kecek. Kecek ini misi penyu. Nah, yang penting menghidup mau jajan. Cuman jangan. Pokoknya ini orang paling awet seluruh dunia ini paling awet saja. Uling pidan cuma monto aden, iraga pengadenang yunu selam monto monto den. Oke kan? Apa-apa nggak merokok. Kuat mah. Jar bungut pohon lo. Kudus, oi, nerang, ai. Jadi dulu gini-gini, Mang. Gua jalan di bawah gini-gini itu. Gua berangkat tuh. Cara jadi lantas tiang ayam kita ngajak nyamuk, pang ada ajak nyamuk dengan kena aku dah. Ngel, ngel. Ini abang tiga, bro. Bagusan tawa-tawa ulung minggu. Nah, gongnya kayak gitu ya. Oke, Gong. Matikan lampunya, ulang. Nah. Ih, gambar. kisi-kisi aja. Orang bagus sih. Ada di sini lah, ya, apa saya, eh? Bes emosi tadi sing kéto. Terlalu, yang si emosi ingin. Terlalu emosi. Pasang layang moro manja dadar ke sih. Iya, gedé lo. Kecot, kecot. Wah, kecot gedé nih. Asal gua pura tengah-tengah kat ya. Ini kadang aja. Iya, ada nang oren yuk. Ini lu yang Luwung jadi penabuh ke apa ya? Tendo gedé dia temuné nang nyekah gini. Tika yang kap. Eh, Lea. Apa lawan? Punya lawan rebut di bangkit, punya aku muda. Eh, itu mula kira busan tuh mula ke tewel kone meli gabus gitu, tompel lah mula bagus. Pertama yang ini yang si Dori ini muat punya. Ada bisa ke Puaya meli uyah, dia dengan uyah di Puaya. Dia cang sing ngerti ini. Eh, tapi luar biasa. Nih, baru generasi muda yang luar biasa. Tepuk tangan untuk penabuh dua ini. Dijo pengalih generasi muda ini. Sopir itu sopir. Awak. Melengis selom. Halo, nih baru luar biasa. Nih satu-satunya calon narang panggung teririt. Tadi irit. Isi kopi. Lah. Biasa aja orang menggerak besi payah, sa. Ini koper gitu. Iya, ini benar banget. Oh, nak iraga makhluk ané paling sah. Tadi sah. Contoh nak gelem-geleman raga damo Ida Betara. Tadi kenapa? Raga kita damo. Pakai luar, pakai dia mangku sih. Dua ngapit. Ngeluhnya negara. Perci cara nongos nama bombong. Tuh, santai. Apa, Jod? Luar biasa. Meh, penonton niki luar biasa, suksma di tiang ratu, ida dané sareng sami. Akhir maan tiang atur ayah, dini di gumi. Mengwi. Mengwi. Pura Taman Ayun. Taman Sari. Taman Sari. Di apa? Sebenarnya penonton di jaba bak sajan, no. Oh. Dini gua melérot tuh di jam putus nih melérot nih. Bocah dunia sing mani liwat mai. Gitu. Oke, ini bak penonton tuh. Jam dunia bén sing mani mai. Ada gitu. Betara masalah ini. Luung je pura yo. Cak mall kuncang apa? Lot pura nih. Mau nepuk bejai. Dah. Napi? Yang meripet tuh yang munyi. Cang di Taman Ayun lagu cang. Hah? Taman Ayun lagu cang di Tukad. Ini anyut ini kena. Nah, ini bejai nih. Ini bejai, main-main ini luung juga pemandangan apa? Ya. Beringai nih. Nah, nah. Ini apa buat ini? Ini beringai luung. Pemandangan luung. Ini marah hebat. Apa hebat? Hebat ada nih. Beringai nih. Ingin tuh nak simbol, simbol keto. Simbol apa? Simbol punya kayu. Iya, iya, jauh aja mau ya. Beringin ini kayu wandira. Adi madan wandira. Kenapa ada wandira? Wandira itu terdiri dari dua suku kata, wan dan dira. Wan. Wan itu satu. Dira. Dira itu dajan rumah aja, hanya satu dajan rumah aja, tadi dira. Oke. Mana kawan cang ada dia punya bingin. Berarti bisik itu ni wandira tu, bung aben gitu. Tadi ngapain nih? Hanya satu ada kan di binginnya dekat gitu maksudnya. Ini tanggal udah ngapain nganggo bingin? Pasti cuma dia nganggo wadah. Eh, cuma dia nganggo kompor. Murah aja ada wadah aja di wadah uyo gitu gitu. Mun daripada itu kompor banyak sih ada. Apa dunia bunga dia dunia. Iya, nah ngapain pembasi ada banyak? Ada pembakaran mayat, apa tahu anjing? Nah, ngapain ada mayat? Ngapain pembakaran mayat? Dalam buku menyatakan ngapain ada ngabon, ngabon dia menjadikan abu, untuk menjadikan abu dasarnya api. Api. Au. Oh, nyo nak ngapain ada api? Api. Bapak cang orang ngapain tanam cang apa? Sing ngapain ada tanam tadi. Ngapain ada nih? Tadi ngapain lagi? Iya, nah. Eh, ngapain itu pembakar mayat ya? Tadi kan saya perlu ke semua aku. Tadi gitu? Di pohon ya dunia. Tadi di pohon lagi. Iya, pembakaran mayat kan yang membakar kan. Oh, jadi ngapain apa? Mengembalikan unsur panca maha buta dari buana alit ke buana agung secara adat Bali itu nak ngapain? Wih. Wah, si monyo sih ngapain nganggo mayat? Tadi gitu? Lu ada nak hilang lantas pangidang ngapain? Tuh mayat itu jalih. Dia ada barang gede gitu, Pak. Pak mendukung main lawan dia debat dia dua. Nah, jadi belas kali anu, cik sok nawa ngaben, cik. Saya udah kemudian nanti ngaben di rolas mesti nggak don bingin. Karena bingin tuh berjalan ci mana-mana kayu kalpo reksa. Iya, iya. Wandira konsep bur buah suah. Akahnya ada beten, kayunya ada di tepinya. Bas ruwet. Ini bas ruwet. Kenapa nanti ngaben ngangét don bingin? Kenapa? Karena don bingin ini tegeh. Angkala angét, sekarang endep ngempo. Apa tahu anjing? Iya, cuma cina ngeroras ngangét don bingin. Ngangét don bingin. Apa mau ngangét? Juan. Yén juan cangé juan di arit. Tadi gitu? Yén juan ge ngoték ada. Makanya di Bali tuh yang ngapain telu modelnya. Tadi telu lagi. Yo, makanya konsep api di Bali itu disebut dengan tri, apa namanya? Geni tri. Eh, geni tri itu nih, dari geni tri, ya. Rudraksa ada itu. Geni tri itu apa? Geni tri tiga api yang digunakan, makanya di Bali nggak bungut pohon, telu misi bolong. Karena telu nganggon api. Ada gitu? Iya. Nah, ngaben di Bali ada ngaben mapendem dengan api pertiwi, dengan panas bumi, mayat itu bisa memuai menjadi satu. Apa yang kedua? Ngaben dengan api sabuana. Iya. Nganggon api biasa, sang ataupun kompor. Apa yang ketiga? Nganggon api surya, makanya cere, nyama di trunyan, selelegang, layonnya kena panas matahari, semua bisa memuai menjadi satu. Ngaben tuh. Wih, ngecang pada kon ngeci ngudiang ya, nak, ya, nak ngaben ke sawo, kabut bangkasa. Ya, karena kasa simbol kesucian banyak nuju kayak gitu. Ada cik gede. Tidak. Kenapa? Karena badan bawa mayat kapo di bangka ada kasau. Karena yén don biu kadéna sumping. Apa tawang ci? Kenapa ketika nang ringkes tuh keluarganya manusia? Ya, karena jelas, Pak, ada hubungan darah. Sing. Ingat. Kadéna sing bisa manjus kedidian. Bahkan bisa gitu. Makanya nak bapak cang pidan nggon mati kan apa pendem? Oh, pendem, Bang, Ji? Pas Covid tuh bapak cang mati. Oh, kan Covid itu bocah sing ngidang kemau. Barengan ya bapak Dajul ada. Pak Sopir ya? Bapak sopir. Oh, yang mati, Bang, Ji? Di bapak cang mati, bapak sopir mati, bapak cing konten. Ya, jawab cepet. Saja lu nak nggon Covid ya mati. Benar nih, enggak mau pendem. Bener, matanem biasa, gitu. Oh, ada matanem luar biasa? Ada, matanem di luar biasa kan, bukan di rumah cang, rumah cang kan tanem segala, apa, semuanya sisin pasih, tanem luar biasa, ya, jadi tanem kena ombak, kan ini di luar, mana, mayatnya biasa. Banyak tanah ini, tanam banyak? Tanem, tanem musim hujan tuh. Oh. Ada sanjang kedulun, ada sing mentik-mentik gitu kan. Oh, pada, eh? Sing, nah, itu bertanam, biasanya ya musim hujan, tanam enggak mentik. Kadén ci enték-enték nang ci. Makanya kenapa nanang ci kan tanem ci sing mentik, karena nanang ci né tanem ci mati, sekarang hidup tanem ci. Nah, maka. Mentik ya? Tahu. Makanya nanang ci né hidup-hidup tanem ya. Eh, kok bangsat ya, Bang? Enggak mentik. Mun jangan nanang jangan Covid juga tuh. Oh. Covid aja di rumah sakit gitu. Bagaimana, Pak? Hasilnya nggak bisa sekarang, 3 hari lagi. Oh. 3 hari lagi. Oh, ya, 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 ya. Nah, jak mulai nanang. Oh. Sing tahan ya. Nang jangan lagi rumah sakit. Sesak. Oh, jepit rumah sakit, eh? Ada jepit. Oh, sesak dong. Sisir lupus. Asma gitu lah, eh. Jadi kan sesak dia asma. Asma itu mah sesak. Itu benar nanjak, itu persisan gitu, Bu. Itu pekat wangkiannya. Gitu, Bu. Ah, ajak ke rumah sakit, Bu, sing tahan tuh mulai jadi. Oh. Mulai jalan-jalan, dia nengil nanang gini. Oh, bengong? Bengong, nah, nah, nengil. Baru cek nadi ini, terus yang ada nadi. Mati? Mati, Bu, telepon. Ora ada suara. Ketut telepon, "Tut, bapaknya mau jalan." Jadi bang mau jalan, motor mau mabuk. Hadiah keluarga ci lengeh. Ora nanang apa mati, Dut, gitu, naik. Nanangnya apa mati ya, kayak bang, nanah panggung. Bisa ngeling, yo. Pengen ngeling, kurang sing hidup masih tuh. Wih, begitu aja mulai, Pak De, Pak De, Pak De, bapaknya mau ngalahin, ya, gini, gini, bersih, boleh angin, gitu. Nah, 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 bersih, boleh angin, layonnya teko. Oh. Pernah jadi motor itu, nu, lelek, ya. Benar. Cuma bapaknya, cuma bapaknya, nasi bisa nyala pendidikan, kan, ya. Nah, nah, main aja, main aja. Cepat aja, ya. Oh. Cuma aja, kalau angin, cek seluk kolongnya mudik, Pak. Berarti kan hidupnya sakti. Sing kolong beli angin. Kok semua bapak aja, eh? Cicak gembel aja, bungut semua. Pak, mana cara nanangnya? Tanam lantas tanam, bodoh tanam. Kenapa nak ngaben di Bali tuh lazimnya? Iya. Kenapa nak di dataran tengahan tuh? Kenapa nak ngeringkes di depan Sang Hyang Siwaleka? Oh, iya, dong. Ya, karena konsep di Bali itu ngaben itu bukan hanya membakar mayat, gitu. Iya. Mengembalikan unsur. Makanya ketika nak kebeling, lekar, plus, ya, nyom. Lah, nyom. Nyom gedé, banyak hari-hari. Tahu, nyom papat. Nyom papat. Ya, dian bidan dodé lekar, adane imo kair, imo kair, imo kair, ijlair. Imo kair, imo kair, ijlair, islabir. Uli je. Oh, eh? Imo kair itu uli je. Dot beringkin, eh. Oh. Nggih, Pak, yén pun lekar di benan dadi manusia, adane Anggapati, Prajapati, Banaspati, Banaspati Raja. Disuruh mati, ya? Bén boy mati, benan melesat, yo, menek atmane, dadi ada medan Sang Jagormani, Sang Suratmo, Sang Belot Pato, Sang Boro Wikramo. Makanya. Pak, angkara wong nyang tinggal laku manusa, uning ke hidup daro, karena apa? Uling melekat besareng-sareng milang. Itu makanya di Bali itu ngaben itu bukan hanya proses membakar biasa. Bener, kan? Mengembalikan unsur. Makanya ketika ia mati di Balai Dangin, jangan banten pepegat angkian, pang seken pegat. Ketika kukul itu malah sah. Ah, udah mati belum gedé kukul, kan? Yang cuma jangan mati, sih udah gedé kukul. Mati sih. Nak prajuru gedé. Mati gedé kukul, kan kesian lagi. Tapi yang anak tiap-tiap soro lah melih, kan? Iya. Ada salah satu soro khusus di Merajan atau di Sanggah. Sebenarnya patuh, makanya semeton Pulau Sari kenapa di Sanggah? Hah? Di Rago di Bali kenapa di Malur Taksu? Kenapa di muka pelinggih? Karena mengembalikan unsur. Oh. Makanya uli di yéh, mulih ke yéh. Hari-hari kan pernah gitu. Oh. Uli yéh, mulih ke yéh, uli banyak, mulih ke banyak, uli gedé, mulih ke gedé, banyak kembali, makanya nyerang di pempatan. Oh. Alih aja kami marga Sango tuh, sama ke jujur. Makanya begitu bapak saya mati, bin puan pemulingnya di kemulan jadi, Oh. bin puannya teka petugasnya. Oh, tugas Covid, eh? Tugas Covid teka, Pak Senat, nggih, nggih, tiang sampun rabi, mangkin salaman. Apa nak salaman? Nika, nika melinggih. Ada jaga jarak. Cang digelebagin, apa, cang di balé dangin, petugas Covid digelebagin. Oh. Belum. Bapak wénten, wénten di sana, kéto cang. Si orang kita ngaji mati. Masih matakon mati ja hidup ya, wénten. Boleh dong. Sanggah wénten gitu. Nama ribi melinggih itu sing mungkin lali bapak. Begitu. Jadi matakon yang keluar ini. Enak kopi, Pak, wénten, mayang. Kali sué, Pak, ya? Sué, kata. Sing tawang pidan kali nu mitis kan sing tawang kali ribi melinggih. Dados yang melinggih, dados. Ke di sana, Pak, paling bu petugas tuh. Dia bapak ini kan, ikut kemulan, kata itu. Mungkin gini, yuk. Ngejar petugas tuh. Bapak ini kena sebenarnya kénten yang waktu surat, bapaknya positif Covid kok. Ih, positif? Cek mulai yang warungnya. Kemudian? Beli tak kresek. Beli gitu? Mau nutup kok ini kemulan. Isolasi kan. Berarti isolasi jadi. Ini melalui bentar yang gurunya kayak yang taksunya, gue udah Covid kan. Rong dua. Kéné, bu hidup baru saya ada kena Covid tuh. Di sini. Dia jangan hidup baru kita kena Covid. Nah, dong, yang bukti ini mau banten di sana, blok bulung, beret di palane. Hah? Ngejar kéné, hah? Ajak ke rumah sakit, malah sué Covid, berarti kan terisolasi dong. Sing ja kita mungkin di jalan nih kena, sing di dokter Covid, di dokter Covid. Yu, jadi Betara Hyang Guru ini mengkremasi, mengkremasi itu kan levelnya Betara Hyang Guru alumni Covid-19. Oh, ci Betara, ci, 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 kita. Bangun jang alumni Covid-19, gitu. Alumni mana reuni aja mondo yuk. Di dalam puri, ini mau masker Betara Hyang Guru gitu. Ya awak, ci, ci, secara dokter ngebom Betara, oke, ci. Iya, biasa. Hijau, ci, kita ngebom Betara. Raja apa, ci, nah? Ini pura Taman Sari nih, dia mangku, dia model lagi. Ada orang yang ngebom Betara. Kamu tak kamu mangku, nanen, ingat Betara. Ah. Wih, sombong gue. Eh, ini sombong kau. Sing, orang buat citen. Sing. Sudah di mangku, sudah. Udah jauh dari sudah di mangku. Eh, dia sombong, cik dewan-dewan, cik di mall, eh. Ini dewan-dewan nyata di balik. Sing ada orang yang ngebom Betara. Ini perusahaan tuh, apa modal tuh? Ih, barong. Barong tuh, ini panitianya. Menang ini, satuan hidup dokter. Oh, dokter, oh. Baru, maka di Bali terus akhirnya pok Betara. Bedalah ajaran agama Hindu yang ada di Bali dengan di India. Tadi beda, nih? Iya, di India, di Betara itu Tuhan disebut dengan Acintya. Acintya. Tak terpikirkan. Iya, di Bali? Acintya itu nyidang menggambar. Makanya hal yang tidak dipikirkan oleh orang Hindu di India mampu diwujudkan oleh leluhur iraga di Bali. Itu hebat nak Bali. Darma. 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 Bisa berarti baik, bisa berarti buruk di Bali. Lah bisa darma. Begitu. Nasi itu darma. Lah. Baik, lihat gaya-gaya aja. Mapanganan dengan munyin cange. Makanya gitu, jadi raga ngayah dini adane di Pura Taman Sari. Taman. Apa sing ada di taman? Iya, ngomong taman adalah sesuatu yang taman, sesuatu yang banyak medal ini dan ini. Ini termasuk kucing ada pesuci. Ini juga ada pesuci. Mati jangan kau sendiri nih. Mati jangan kau sendiri. Oh, iya, mati sing kau ya. Buat nih. Saya ada kau cium dia juga pesuci. Iya, nih. Aduh, sedang ibu ongci, yo. Jang, ibu ongci, jang. Jang, mana ya? Bapak, jang. Ini, ini, apa nih, apa nih? Iya, nih. Tuh, apa? Oke. Oh, nih, nih, kapos, nih. Apa lagi? Tes, tes. Eh, dia emas, nih. Oh, lihat itu. Demi katos. Nah. Gila melengah, Cing. Oke. Udah, Cing, besok. Pada pokoknya, Cing. Beli itu, itu, mau jadi nepok, yo, Cak. Sing nepok, lek-lek, Cing, besok. Aduh, sing lek-lek, ples, gitu, kan. Enggak lek-lek, orang Jepang. Cing, Cing. Lok, Cing. Iya, Cing. Cing, lok, Cing. Mau sekali dia ngomong. Apa? Lah, kan berarti dia, dia. Enggak. Jiwa uling dini, ini, sing bisa, Cing, aja. Ibadah dia mau. Enggak. Iya. Ini aku pasti pocok panitia nyiapin. Oh. Ya, asal aja saya menghargai kan ke pemberian panitia. Enggak, enggak. Ini. Nah, nah, nah. Kadang, kadang DPR, Pak, ini kipas sih yang beli punya coba. Ada ngerimit bungut. Enggak, enggak, enggak. Nah, enggak, dia pulang, enggak? Si. Tuh, yo. Jo, jo apa sih? Ini, enggak sih, ini, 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 ya. Pang linggah, enggak, ini. Hah? Hanya mana? Di pulang mana, nah? Pulang mana? Itu kan cik ada juara di balik. Macam undang, mumpung kabar raya. Oh, ada undang. Ah, aku sudah Ah, pulas. Beda aja, Bang, ah. Eh, nak sakti-sakti ini. Hah? Semeton sareng sami, masyarakat yang kita cintai. Malam ini ada orang bodoh di sini. Dia mau bilang, dia mau sakit yang gimana? Jangan undang. Hah? Apa kéweh pules ya? Sing kéto. Yén kéto, Ji. Eh, luung ci nasib. Mana pules oleh kita? Mau ngujang oleh? Kayak. Nang kayak. Nang kayak? Sawo asano. Hah? Sawo asano. Iya dong. Engkén, coba contoh aja, contoh aja. Nah, nah, nah. Yang ini mana sekarang ya? Gigi ke mana? Udah, udah, mau tak urut perutnya. Ayo, coba, coba, coba. Cuma kayak soleh-soleh. Aduh, bah, monto, aku mau ke tundun jadi. Udah gitu. Semut. Sing ngerti ngomong gitu, sing ngerti. Apa satuan ki usaha tuh? Paling tegak dan kayak biasa aja gitu. Ngomong tentang agama. Oh, itu melengah kamu, ngomong sih. Ngomongnya kamu, eh. Ini ya. Jalan biasa berangkat, lurus nih. Ngomong sih, bener, berangkat. Kudu kunci ngomong. Eh, iya, agama sing ngomong sih, sing nawang sih, agama udah wangi. Wah, bener. Apa nih? Agama, iya. Hah? Jit luung cara emek, jit. Benar, kemudian bisa omongnya jalan, kan biasa. Iya, karena yang aku tadi duta dharma, perlunya tuh agama. Apa? Adi pengen ganti mic, ganti mic, ya. Nak semut nih. Sing, ada ben wow. Nah. Apa sedia mic limo kalau mati telu. Nyoman, tilu. Iki nak kor yo. Wah, wah, kenyang. Terima kasih, Bapak-bapak, Ibu-ibu, sareng sami. Cek, cek, cek. Tuh, jangan dua. Jangan dua. Ya, cek, ya. Tuh, tuh, hidup belum dong. Ini hidup nih. Ah. Nah. Dungu ci bolot. Mas. Eh, tiga lah, Bu. Nah. Alit-alit dia bola latihan. Ini sebentar udah di jalan, eh. Udah di jalan? Panyerap. Panyerap apa? Panyerap apa? Oh, panyerap. Mengen, eh. Oh, yang ini. Panyerap mangan. Sri Bupati. Yo, Haji. Panyerap mangan. Sumbangan. Ayo, non. Mulane kita bangke lasang. Ih, coba bilang satu sebenarnya. Jelasan Sukawati. Ih, Sukawati itu, tuh, tuh. Sama, kan? Makanya cang berpikir saya Ida Betara nak begitu ya, WA sih. Pertama, Ida Betara ambengan medal. Padahal Betara biasa, ada ambengan orang Betara. Sesuai dengan nyeramang, saya juga nyeramang. Kan, Haji. Nah, kita, nah, eh, kalau, boy. Nah, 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 udah, udah, udah. Jadi yang nunas ring segegong. Banyak ameng. Truno-truno nya. Cecuk. Eh, lo ngai-ngai. Siap, siap. Masa misi ngene? Aduh. Apa depan, depan? Oh, iya. Eh, segegong, banyak amengan, ada pemuda. Gus, umur kuda. Eh, umur kuda, Gus. SMA. Oh, ini umur kuda. Tadi suci ya, kan? Apa suci ya? Ya, kan? Pangan pijang hilang aja. Penegak. Wih, wayah udang aja. Tamu. Aduh. Eh, nah, ya kerauh saja. Jadi udah, Leng, segegong, Windu Kumara. Oh. Banyak amengan. Tadi Windu Kumara. Apa dah? Salah ada. Hah? Satyeng, Satyeng Buana. Satyeng. Sae, kakak, sekeke dari Satyeng Buana. Satyeng. Dia lunas, ring, segegong, Satyeng Buana. Segegong, segegong, Satyeng Buana. Satyeng. Satyeng kali ini, Setia. Satria. Satia, setia. Setia. Satyeng gitu, Satyeng tuh, Satyeng tuh uli, uli Buana berarti uli Buana. Apa ya tawang? Setia kepada Satyeng itu Satya. Satya. Satya Buana. Satya akan gumi. Itu adalah persandian bahasa tuh. Maksudnya, maksudnya? Satya ing Buana di tingkat Satyeng Buana. Wih, gitu nggak? Mirip. Kali aluh di Cikerawang, ah. Cang sedang spiritual tingkat tinggi soalnya. Maksudnya? Jangan, jejak ada pokoknya ingatin Betara tabuan liwat Kerawang. Jelas berarti bisa ngomong. Ibu itu di. Ngomong aja tabuan pasti bisa. Terus balik-balik itu udah pasti segar Cikerawang. Apa tuk, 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 tuk. Mana balik anu, Cek? Ih, iya. Inggih. Kenapa lagi bungut coba lihat nih? Mana, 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 mana. Lemah dengan uyung, eh. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ulah. Eh, ayo, ayo, ayo. Ini penabuh susup. Gua sing apal oyo ora, gua ki. Lah, gedé kok. Eh, lah, ati ada, Pak. Hah? Pak Prof. Pak Prof. Pak Prof bibir. Lah. Lah, kéné ngeladan yang minyak Bekasi itu lah anak buah. Apa dah? Oles. Tadi gitu? Oles-oles kan. Nih gedé kebelet. Ini orang lain. Nih gedé. Ya, iya, kita masih. Udah ocel-ocel aja, wé. John Gangso ocel-ocel tuh. Makanya. Oh, oh, jadi dia sing bisa. Kalau latihan teko. Sengal-sengal banget sih, aduh. Ya, Jil. Ya udah. Cicing. Ada pemantri di belakang sono. Hah? Ada mantri. Ada. Prewan. Siapa dia? Tuh, dia, Jil. Ada kalah kali apa kadén? Ada bukan kalah kerjaan. Saja petak-petak kayak bumi ini. Oh, nggak ngajak aku. Siapa di rumah? Duung ya buruh. Nah. Duung. Itu hebat leluhur. Ini, ini flow semuanya. Hah? Sejak zaman dahulu. Ini baru. Oh, baru. Oke. Ini lama. Yang masih baru, sudah. Ini senior, ada, ini panjang, ada, ada macam-macam. Iya. Terus ini kan yang urip, Cicak. Oh, benar, bro. Nah, mula, di Mengwi ada penyorné kéné. Oh. Sing, kenapa penyor kéné? Karena suba Boleh lah. Oh, jeruk penyor. Ayo, jadi boleh. Ya, kamu main ya, oh. Mau ke Dengi, daripada ketawanan. Iya, gitu, gitu, ya. Ini cacah. Iya, di Tabanan nak sederhana. Sederhana aja. Apin hiing, kétoang apa adané? Jawa. Iya. Macam siapa dah? Dia kayaknya. Apa adané? Dia kene. Tergantung tongos. Udah gantung. Iya, udah gantung sih dia sih dia. Maksud ini. Tuh maksudnya tiing kéné tuh yén di jalané ngoyong, tiing ya adané. Yén di pura jangan misi sampean besik, penyor masih ada. Apin muni buat pepayasan, penyor masih ada. Apin monto masih penyor ada. Muni bidang tiga masih 100 jangan ci masih tiga. Apin lagi 100 masih sing ada. Meni ada batu nih, bibah jadi adi batu sikat. Meni besi. Ini cén sikat nih. Men batu né cén sikatin ci. Hah? Ini besi itu sikatin ci masih. Sing sikat batu. Nying nyosang nih. Sudah wah. Jangan nawang masih. Kenapa ada batu sikat? Yo, batu sikat bahas sih, Ben. Emang kenapa ada penyor? Apa ada? Ini penyor dari dua kata. Apa dong? Pen dan nyor. Maksudnya gitu? Pen tuh. Pen tuh nancep. Pen. Nyor. Maksudnya gitu. Pen. Nyor. Iya, itu ada pen nyor. Dia nyor itu. Nah, tuh buah. Penyor itu simbol daripada apa? Ané madan antara lengkung lawan leser. Tuh, simbol. Ada lengkung jeung leser, nggak maksudnya? Ada lengkung, ada leser. Kéngkén ci pang lengkung itu. Nyak leser. Ih, kéngkén ada tuh. Yo, mang bejelas, yo bingung bedidi tuh. Nih, nih, nih lengkung tuh banyak jejak, harus ada leser. Sing kéto. Kéngkén penyor to ané beneng tanem pang metu. Ni sentana pang ané beneng-beneng, mitis, maka ané beneng. Sing kéto. Kéngkén. Penyor to kenapa ané lurus nak filosofi to? Iya, dong. Itu pun di gumi liuné ané nyalanang ané luung-luung kal matanem. Oh. Ané nyalanang ané kersing luung, kena ané mau payas kan? Sing. Inggih. Sing kéto. Inggih. Ané beneng-beneng tanem pang mentik pang generasi né beneng-beneng, makanya to madan tanem tuuh. Oh, tanem penyor né, Mas. Sing tuuh. Kéto juga ada aja ono. Gimana? Kenapa? Hah? Kemarin mau isi? Ibu! Aduh, Ibu! Oh. Tuh, kok isi ada di sini? Gerong, gerong. Oh, gerong. Cina gerong. Belum. Belum. Kok udah ke sini? Ini pas dulu sih, Kak. Hai, kamu merayu aku ya? Kalau ada kamu di sini, megang pun aku gak ketawa. Kamu ada sakit perut? Kenapa? Lah ya, ya siapa tahu. Kamu ada sakit kepala? Enggak, aku yang sakit kepala melihat cantiknya. Ah, ternyata situ. Orang itu nak banget. Kok tahu? Iya. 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 Ayo, ayo. Eh, yo, yo, yo. Balik, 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 jangan lah, kan. Bapakmu jualan bakso ya? Enggak. Ngene to, Nak. Kéto sih cara matakon. Enggak. Aku dulu ditanya, kamu jawab yang jujur ya. Dulu waktu kecil aku ditanya waktu SD itu sama Oh, kecil bukan SD, TK. Wah, gila, gila. Kecil apa? SD kelas 1. Orang waktu SD kelas 1 aku ditanya apa tanya? Aku kan Iya. Bu guru, tolong sengap jawab ini, I love you, apa artinya? Apa artinya I love you? Nggak tahu. Oh, kamu tahu nggak adanya? Nggak tahu juga. Madaka sengkala. Né takut ciné berdua tuh ngetok bunguh. Iya. Jangan kasih apa. Nah, jangan, jangan. Pernah itu kena bungut? Ini tidak pernah kena bungut, kena gigi sesai. Jangan dia bilang bungut, benyah tersinggung aku tahu. Bener tersinggung, Wak. Pernah dia gagas buat bungut gini. Jangan digagas, ya. Ingin. Hancur biasa. Sing takonin, siapa namanya? Namanya siapa? Soge. Namanya siapa? Yan Sano. Oh, wah. Yan Sano tukang pongol dingin di rumah. Yan Sano ada. Aja gitu. Nah, anu. Sano udah ceklek-lek aja. Aja lalu gitu. Jadi mau cewek bodoh kan sih. Berharap sih benar. Berharap. Dan intinya ya. Hah? Sing ora kamu. Sing yo arena. Emang benar aku. Kenapa wanita itu perlu dicintai? Karena tanpa mencintai wanita akan tidak ada percintaan. Eh, sebenarnya ada yang bisa ngomong. Ongkon mulih ke Darmayasa. Nah, Darmayasa berangkat ke Cirebon, Cirebon. Weh, kenapa wanita itu perlu dicintai? Kenapa perlu? Karena untuk bisa mencintai wanita itu, dia terjadi percintaan. Hubungan satuan itu apa? Cinta, mencintai, dan pencinta. Mau pikir? Ngerti ya? Cinta itu tumbuh karena saling mencintai. Karena saling mencintai, maka Nah, boleh cinta itu tumbuh karena ada menanam benih. Maksudnya kan? Yén sing tanem si benih kan tumbuh. Main itu bajing ngoyong, muang muing. Wah, ini lah. Tuh. Oh, nah. Gue sama kamu sekarang. Nggak mau, jangan, jangan nanti. Jangan bilang. Nanti aku menyanyi gini lagi. Kuku, kuku, kru, kuku. Jangan, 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 jangan. Apa dong? Jangan. Aku Kéné lalu. Piu, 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 kuku, kru, kuku. Wah, wah, gitu. Wah, gitu. Apa tuh? Harus ngerti. Dia udah satuan. Ah, Iraga jadi ada di jauh. Makanya di pantaran situ, satu, lima, satu. Enggak. Tinggian kadang lalu nuké. Oh. Tapi bisa ragu ada di Kediri. Nah, karena cuma jalan uri Abian Duung. Abian Duung? Abian Duung, aduh, jangan itu dadaan. Yén keluar tuh kabo-kabo. Ngajangan Tapesan. Tapesan. Taman Ganter. Pura bener jadi titik. Tapi biar mau bener, pura sing masih ada yang ngayah kamu. Konen kayak lain, aku rencananya, Ini saudara. Aku sih nggak kenapa di jalan. Daji, Daji. Ini mau tajam nih. Jadi ke bubung. Taji, taji. Taji, taji udah kalau. Sing nak puas. Hah? Takjil, takjil. Yang ngawang petaci kadenci lagi di Pak Haji kadenci. Siapa ini? Bé, siapa ininya dia cuma tuh? Ye, cingit, cingit, cang, cici. Adi ci mecici mai ci. Cici, mecici ya, Cang. Iya, tanya. Yang malu. Adi cai mau cai, cai, cainya. Mau cainya? Ye, cingit. Ye, cangin. Iya, di cang aku orang. Yang sebenarnya. Tadi. Apa tuh gitu, gitu, gimana? Menyen ci ya ci telu ditu. Mana? Iya. Nyén kalih. Nyén kalih, nyén ketakonan. Ajak lah, ajak telu, i Tompel, ajak Sokir, ajak i Sengap. Oh, bodoh dah aja, dah aja cingin. Cang si tawarkan, ada cangin, ada cai. Ada rumyok ada, ada. Aduh. Bedah pasangan. Jero gedé, medal jero gedé. Bodoh, apa medal tuh? Dua di dua betara. Tompel, Sokir, Sengap. Nyir nih. Gelang di céncéng jagat ini. Oh, tukang ada céncéng. Tukang ada céncéng awak-awak ci tedung jagat sini. Oh, ada pajeng. Ada pajeng, ada pajeng. Ini ada pajeng orang ci tabeng wijang jagat Kediri Raja lah. Oh, dagang obeng dan orang ci lius. Iya, dagang obeng, bungut di Sokir reton ngengai ci. Bungut singket, bungut singket, bungut singket, ada. Ci bungut ci cupit tuh kéto ngerepet ada petan ci. Hah? Ci ngerepet bungut ci. Mana daripada bungut ci sing kena, engkén ci ngerepet. Engkén ada bungut cang di tengah, bungut ci di sisi. Nah, nah, apa sebenarnya judul prémboné bungut? Iya, orang bungut yang ngerepet-ngerepet dah. Ini sebenarnya. Gelah tabé wijang jagat Kediri Raja pang ci nawang. Oh, gelah, né gelah. Nyén ci sebenarnya. Eh, becik nengok adan ci dini, alu ci. Kita alu ci rasa. Nang ci. Siapa kamu? Nyén sebenarnya. Gelah tabé wijang jagat Kediri Raja, raksana Patih Madri, pang ci nawang. Nani Gusti Patih. Madri. Wah. Ini buah omong tuh. Ini dadong cang duri buah-buah pinot. Ini Gusti Patih mana? Palungguh cokor, Gusti. Jaki medal. Bener, lalakan medal jani. Oh. Cokor sing medal. Onyo medal. Oh, palungguh onyo lagi medal. Palungguh onyo kal medal. Iya. Angkat gelah jadi ke medal jani. Iya. Suba siaga ci jaji telu. Sampun. Ada pun ngajang. Ondé nasi kotak sing tanjian ya. Nasi kotak apa? Nah, itu, Bang. Bukan nasi ngomong. Oh, sing rangsuk riana sok busana. Usada olés kali. Siapa? Ya. Coba siapa sih? Hah? Ya, cédané ulun. Ulun di jero titiang. Ring catus pata mengui kadi apa tuanta? Ring catus pata mengui sané matangan kalih, sané matangan papat. Yén matangan dua. Sané matangan kalih, sané ngamel senjata napi nénten? Yén ngisi senjata? Ulian pica napi ulian beli di Yén ulian pica. Ulian pican betara napi pican samar? Beliau sajan pertanyaan ciné. Yén ulian nasi kén? Ulian pica sangkaning Ida Pangeran Betara, Palungguh Ratu kadi pangadeg Ida Sang Hyang Pramaraja, Sang Hyang Catur Muka. Mawibawa. Kabinawa. Aing. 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 Adi aing bungut ci. Menapi ora? Aing. Aing. Ngelempet bungutnya. Gir. Ya. Ijo maci. Di sini gini datangnya, nah. Ci mau cici, ci mau paman sih, ya, iya bener nih. Oh, paman nih. Men ci, ci dadi apa, ci? Hah? Ci dadi apa, ci? Kemudian mancing ini, kan maksud sini. Hei. Jadi lawan. Dia gorengnya ngelawan, kata kan. Del. Ya. Bangun, ci. Oh. Baru di Baru. Ah, negak aja nih. Hah? Negak. Muntu kan? Muntu kan, oh. Kir. Ya. Bangun. Tidak. Apa sih sing bangun? Bangun, Bos. Wah, nyebanyak. Wah. Nih, cewek ci udah bangunin. Wah, seorang udah langsung kecil langsung. Becik, Urin. Apa? Udah, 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 udah. Oh, koné satu. Angin aku saling ngene kita jam kita Trisandi, wong. Wah. Ci Trisandi, yo ngaten ci. Kir, ya. Bangun ci. Udah, ya. Ini udah mau sholat. Eh? Tadi jangan repot, nonen gelah mau igal ci jam subuh ngerti. Ini mau sholat. Hah? Malu kok, tidak tahu. Jaki mau sholat. Bener. Iya, di dia. Ci ning ngiring. Nggih. Oh. Ring sapa mandala dijoyo. Tolong, Pak Ji. Boleh kerja, Mas? Ibu. Sepan ngaten, Cing. Adi ngang bungut, Cing. Ngang bungut bo. Ngang bungut bo kan itu. Adi cara berpuas. Ya gedé, Cing, lah, Didi. Juragan. Adi, Cing, begini. Cing, dari apa, Cing? Patih tolén kelih. Iya. Bu, muni murnu nganggo pempes. Ada. Bungut ci mau pempes, kan pempes orang ci. Tuh, gedé apa kan gedé nih. Nih, rayu, yuk. Hah? Bani tuh rayu les angin tuh. Aduh, ngerepet munyi lagi di kaca. Onén masa mau takon sebelah lawan aja yo. Bungut ci benyah kata aku ci. Kasihan lu. Adi. Kagak ningser. Adi ci, kéngkén mangku néné, kamu ci. Oh, mangku. Mangku ci, ci. Oh, ci mangku ci. Jadi ke mangku ci. Men ngéné. Ci do do. Adi percaya ci mai. Bercanda. Oh, ci bercanda, bercanda ngai-ngai kan. Uyak ci lah dini yo. Iya, kéngkén. Hah? Adi ngomel kan sudah apa masalah? Sing ada masalah. Kamu ngomel tuh. Iya ngomel. Oh. Udah cang opak yo. Ya, ya opak yo. Ini sing bangun. Ini sudah ngigel nomor latihan. Udah cang nuduk kan kayak gini kena itu kayak gini. Iya, nih lu. Sekali. Oh, bangun cang ini. Ada. Iya. Buat macam tadi udah. Saja ada. Oh, cing, cing, ini ada balas dendam ya cari tuh. Jangan dendam dibalas. Apa balas? Iya, balas. Hujannya baru balas. Kenapa dendam dibalas? Cek apa kata satu angke ajak lu? Ci dadi apa? Dadi apa, Ci? Anjing lah. Mandi apa? Ibu. Yén mula seken ci ngiring, bani ci debak iban ci di Kristus, di jemaat tuh. Ada masalah apa aja? Ada masalah, saya nak takon, bani pesing. Ngomongin cepot aja nyakitin. Ada masalah kupingnya sakit. Dulu coba, eh. Cek ada masalah apa kan? Aduh. Aduh, lima kali. Hijau. Ini lima kali. Nih, Mang. Nah, silakan. Kalau belum nontonnya, mesti nontonnya saya ini. Nah, tuh, nah, ngocok. Eh, kalau kene nah boleh tambah, ya. Aduh, aduh, aduh. Ya, aneh. Lu yang pipit, aduh. Kan Bang Wah yang bilang beli di lato-lato gitu. Apa, apa? Di lato-lato. Aduh, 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 ini, ini. Ngomong di sini. Sak. Apa tuh? Sing lalu ati. Adi sing lalu biasa. Iya. Adi cing nyuang di. Ini jang malu wis dapat dong dong. 7.000 dong ya, Pak, udah, Mang. Iya, anu, 17,5. 7.000. Umur sih 17,5. Ini belum lah. Sing, sing tadi gitu. Ya. Nih, nih, tes kuda lagi. 2.000. Oke. Terus kuda? Lima kali. Nah, kan ketahuan. Ini jang dapat duduk. Ini rumahnya Pak, dia perikik saja sih ya. Rumahnya Pak. Rumah Ci, Pak, nih. Orang tidak, 1 menit gitu mah. Pak, orang jauh baru tahu. Emang di mana rumah kamu? Di rumah itu, di rumah di bawah ada, di bawah atap. Iya. Jauh. Jauh rumahnya dia. Di mana rumahnya? Ini kan teman Ayun. Ya. Pacaran dulu. Tepuk balé wayang belum pragat itu. Sudah, sudah, lagi sedikit aja. Sumbangan aja betawang kita sepragat, ya. Tidak, jangan sumbangan itu sudah dilakukan, ya, kepadanya. Bicara Pancasila kepadanya, ya. Yang ingat. Nih, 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 nih. Nih, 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 nih. Oke. Ada masalah apa wak jadi pesu nih? Oh, orang ada masalah apa sebenarnya? Sing ada masalah yang. Iya. Biasanya tuh. Nah, balik demi saja, anu apa? Tukar ada uang tadi yang tuh lima tadi kan. Mulut saja mangku ini aja ngentut-ngentut, yoi. Petemah nas bodi ini, Mang. Iya. Dia luwung cang milu udah bungut cang brut kita. Wah, ya, gula nih. Ora pang siu cici mau baik. Nih, buan, nih. Tuh, akan ngomong masker, bapak ada kelepok-kelepok nih, buan. Mangkin sampun niki nae. Niki ulian jelema sampun sengkelangan muluk niki. Hah? Sisan-sisan grubug niki. Niki Bapak. Nih, buan, oh. Main mak gila, buan, oleh semang di sing mana-mana. Oh, sing cukup. Raja sing puji kempuh. Bos Rani bola. Apa bola? Karena dada aja nih. Yang mati, yang jadi. Menurut saya jelek kan, Cok? Jelek, Cok, ini makanya kutang. Benar, benar. Ya, lu? Domong, iya. Aduh. Ada, ada, ada satu angen tut yang ini kan anggap sebuah bencana lan sedot bareng-bareng. Oh. Paling aran telah tuh kemudian tuh. Aja nih. Sing ramah apa cang tedul sini? Kualitas tuh. Engkén munyi. Karena ibi suno mabayuh lebih murni tuh. Lebih suci tuh, Ci. Lebih berkualitas. Berkualitas. Ya, satu angen sangat tidak jorok sekali. Sangat tidak jorok. Masih ané mangkin Palungguh Ratu. Nah. Betul nih, riki pamekas cetang. Tapi seneng. Sadar tiga menawi wénten tel pawacana. Durus pabaosan Palungguh Ratu, gumanti titiang parekan mangda tiga sauninga riki wénten Palungguh Ratu. Kawéntenan kadi mangkin jagat dikirim Kediri, tan uning sapunapi kawéntenan, titiang banyak maka yén tan uning wénten Palungguh Ratu ngetélan tahu tandus. Sapasira malih pacang micayang pawecana yén ten Palungguh Ratu, Luh Ning Ratu. Ané salemah dalu iring titiang iriki pamekas ring Kediri. Durus mangkin pawecana. Béna liak, béna cang ngomong. Né ci ngomong ngomong cang né. Kéto munyin mikir apa? Oh, kéto. Oh, artinya kéto, Bu. Ci nuntut, ci nungeng, ci itu. Celaka. Oh, kéto kan pasti dah. Titiang. Cerakan ingsun maka tiga. Aman, panjak gelah ajak ketelu. Iya, titiang, Gusti Patih. Nganing Kediri nirone malingin. Padene pamekas anake buka manira dini jenek di jagat Kediri. Nurul yan kabaosan. Sing ada lén yén kasatuang lah, Paman. Risa sukat ratna mangalih neka wangsa. Sekat muliang ratna mangalih. Ngawe panes jagate Paman rupa keren, ken-ken jani ban madaya. Sekata beledes bumi panes, rupa kegeringan. Sing suud-suud kena kabian parang. Gelem petang. Apa ading? Petang, tapi tu. Gelem semengan mati ya petang ni. Gelem semengan mati petang ni. Petangan kadit kesemengan. Mati. Mati. Apa kadit ngerana? Oh, suba sing resep ban gelah cara jani. Mangkin pikamkam Palungguh Gusti sapunapi? Yén dot gelah jani lan raga ngresiki kemu ka Kahyangan Dalem, apan ditu pamutus ngajak makejang ngresiki ditu. Yén gumi berubah ka Pura Dalem. Yén gumi kemalingan, ada madan ka Pura Puseh. Bener. Nah, gitu. Jani lan bareng-bareng jani, kéngkén raga ngresiki, mati sida nemu, ané madan pamatut itu. Bener. Inggih, lurus. Waduh, papan nyuwun jani madabdabang Kahyangan Dalem nyuwun. Yang saya kok mangiling ratu. Dong Déwa Ratu, Rai. Iya, Déwa Ratu. Tumbén cenepun duén tukad dangin ci. Apa nih? Empas. Oh, sing, sing nih penataan Padmasana nih. Apa? Bedawang lalo. Ruwatan kenapa? Mula kéto nak jani tawangi wada malu pinjem. Yang oyong malu, oyong malu, nak saking napi niki rauh medal Palungguh Ratu, saking napi niki tiang kasanggra ban parakan sareng. Dedepang Ratu mabaos niki Ratu sareng. Kok ayun. Sugra Jero Gedé. Jero Gedé kéngkén maksudnya? Waduh. Ini jumah cara jelék ini Jero Gedé dah. Ayo Jero Gedé. Jero moromon gedegin déwa. Sombong-sombong, san. Mula kéto ya nepuk kena pajak, kéngkén, ah? Sing itu ya besaja mengih. Maksudnya? Lagu udah ngado dong mengih. Perlu sing ini bersikap. Orang itu benar-benar sugra nih, Bu, Pak, dan sami tiang ada di dalamnya melinggih, mengerti nah ya. Mana cang kéngkén? Udah ngisi metimpuh. Iya, Ratu, eh. Jujur, Bos. Kuat, batis kuat. Ini baju wadang, kenapa? Iya. Ya motor aja cang biasa kedatang matone nah. Tolih jani timpalé terus sedepa pun jujuk. Rawatan kan apa bungut lenggah anané. Dija nyi ngoyong? Mau jujuk? Jujuk. Nah. Ngopak ya kecot itu. Coba cek, Bu, ampun sirep. Cingak sareng. Ini jujuk tapi. Bangun, bangun, bangun. Cek, cek, cek. Mau balik, onen. Onen aja. Kupu-kupunya masih. Sing kupu-kupu. Apa gendap ketawa? Biak, biak. Kéngkén, kéngkén. Seumur hidup, tombér cang nepuk entut mesti jeriji. Maksudnya kéngkén, eh? Berarti kéné mau jalan. Coba jujur. Oh, waduh. Ding, dong, ding, dong, ding, dong, ding. Woi! Jorok saja, apa dia memang contoh, kenapa kau masuk? Ah, dia memang contoh nih jelek-jelek, masa di pura. Dong, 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 dong. Ci, masih patuh, ci, dadi mangku, sing dadi gitu, mangku, masa di pura, dong, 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 dong. Ini di dusun. Ada yang patuh, ya. Ada yang bagus nih dulu. Udah, udah, udah. Duh, ada kene-kene, sana mau ada jadi, nah, ya, nah, mana? Ada pesu waduh, dong, dong, nih, dong. Yo. Oh, balik, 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 udah, udah, nih, yo. Eh, dot dak ni. Udah. Iya, jelas. Udah, enggak lo. Lu kasih dah. Jangan aja suka, gitu. Terus mara cang mabayuh gitu. Oh, iya, lu kan ada dulu. Pacan ini sebenarnya. Ini, awak, awak, awak. Jero, jero. Anak lanang bagus kenyek. Ya kawan aja, bagus kawan. Ya kawan. Eh, dong sing koreksi diri nang bedik. Ya. Aman sing ngelah meke di banyu mesula nah. Ah, nak suruh di banyu nih. Titiang wantah Widyadari. Widyadari. Kén Sulasih parab titiang. Bobok tuh. Hah? Sing mungkin adané Kén Sulasih. Iya. Kén Bagian. Yén né dedari mirip pidan ugan melahirkan di muncuk punyan bibné. Aduh, bisa gitu. Pres, sing nyidang nyangga, ulung, petenan di peci, plak, mapepelan. Do, do, kocak ada, ya, orang, ah. Titiang wantah Widyadari niki jero. Raja Malu, Gusti titiang. Apa? Raja Malu. Raja Malu, parab titiang. Ini, Bang Saun. Bang Saun. Raja Pala parab titiang truna. Larau. Oh, ci larau. Larau. Yaning sweca pakayunan makaronan Ratu Celeng sareng titiang. Sombong, baru bagus. Ratu Bawi. Ratu Ayu sareng titiang truna lara. Nah, Déwa Ratu yén amoné bagus. Déwa sang istri sing namang, eh. Ni suba Ida Sang Aga luwih sugih sing kuangan bebedag. Sing kuangan bebedag apa to? Apa tadi asal punya ngajak nenenan lagi A. Soal buah-buahan A. A. Oh. Apel. Apel. Anggur. Anggur. Manian B. Aceh. Aceh. Yén B, soal buah-buahan B. Apa? Bluluk. Oh, itu tuh buah bluluk. Itu sih, ada, ada jadi es tuh. Yén vitamin C, soal C, C ya. Apa? Apa? Cerme, ini masam-masam cerme. Oh. Celagi. Ben? Jeruk. Ceruring. Ceruring. Jeruk. Jeruk. Ada jeruk, ada jeruk pun. Ceruring. Oh. Celagi, ceruring. Cemcem. Cemcem. Oh, dolo. Mangkin-mangkin dumun, mangda titiang uning niki, jeg tondén masanal, sumpah mangkin. Adi ngabun. Adi lantaran bungut kenapa? Mangkin. Jaga jarak, jaga jarak. Sejatiné sapa sira niki nak ngudiang wénten niki ring kayangan. Aduh. Oh, ganti nih. Aduh. Sira. Sira. Ya tepok iban itu nya nih. Dong saya kenapa di déwa nih nyén nih? Sira, manut yang dasar numun. Beliné Susi Sawati. Tuh. Nih, badan Edi, Edi Kurniawan. Edi Kurniawan nih kayaknya. Nih tuah Patih Madri. Hah? Patih Madri? Adi ngang. Dong Déwa Ratu. Gusti Patih Madri. Patih Madri, Sang Meragut, Tabing Ujang, Rijang, Ganteng. Dong dados wénten riki ring kayangan dalem. I Déwa dong sing nawang. I Déwa dong sing tau, I Déwa dong sing tau. Om Swastiastu. Malih titiang tetanyong nyaké nganten ngajak beli. Asal mara tepuk keliwat jegég, dia langsung tagih nganten, kéngkén. Yang besik. Sing ngisi metunang-tunangan, dia cara jadi. Do, do, do. Hah? Do niki juang. Adi, adi. Bin mongkar rumah nih. Adi, ya? Dijo celepang di wantilan nih, idang pules nih. Nah, dong, anak jadi dijo, sebesar dia boleh, Pak. Kéngkén Ida Déwa nya, apa sih dong isi metunangan? Pisan, dong. Padahal kena sing mula ngalih kurang. Oh? Iya, mau kéngkén, ada kéngkén, ah? Iya, mau kena ngajak jero. Sorry. Mau kena apa ketemu pupuk di badan céléng. Gusti, sané mangkin kayun Gustiné ngambil déwék. Bener, Ida Déwa. Ajak nganggén rabi. Bener, sapunika. Ajak ke puri bareng-bareng itu. Asal nyak ngorang nyak. Nyak, nyak. Asal sing nyén. Jadi ringan loh, jadi ringan. Apa tadi? Bersembang enggal. Iya, nah, sapunika sayuwakti kayun Gustiné titiang wantah sairing Gusti. Oh, nah. Sané mawon sapuniki. Wénten sané tunas titiang asiki. Menapa tanggi Déwa to cak besik ngorang ibi nak ilan sugih ngorang mo mobil. Oh, boya ledang. Boya ja mobil, Gusti. Menapa tanggi Déwa? Sané tunas titiang boya ja wénten tios wantah punggalan Prabu Erlangga sapunapi, Gusti. Mresidang isine. Apa tanggi Déwa? Punggalan Prabu Erlangga? Inggih, patut pisan. Seken to tanggi Déwa? Saya ora mangkian cayun sanata wus mireng. Tawang. Nista damorarung. Luung sesuakan bungut ngaéné. Lagut kéto jeneng ni mepel-pelan. Jadi apa sih? Kéto gamel. Cara sama delem ada sih. Wéh. Donen waké nyén urip muang nyai nah. Kéngkén. Nagih punggelan Prabu Erlangga kéto. Wéh. Héh, wéh. Dong mirip mara kedap matané. Iya, dunia kena pangingetan nyén kéto. Éh, waké nak ulian ngetés jeneng nyai né. Nah. Yén kéné ké waké ulian nyuang nyai. Wéh. Tanam bos memaksa panitia ngalih pang kéné dedari. Seken saja. Yén dia ngocak kurang ketelun lablakan iseng lebang-lebang ni. Pinjam sakit nyi pamit lé pura né dosan nyi liwat mai kemo nyi rame nah. Ada kena? Yén nyai mai liwat pinjam beselepon pada nyi lilik nyi boleh pura. Yén dot pangengal nak ke jumah. Ditu kadé anyut kajaga cang di Beringkit. Dan jadi kéngkén nyata laut ah. Nih, laut semakin itu. Éh, laut. Omong kén di bangku sesan aja Gusti ni jak ratun di ditu jak. Oh. Nah, kén jani. Lagi apa ni dah? Oh, iya, kita nantang, ada ni. Iya. Gesengnya. Éh, pakai mati. Apa udah terkenal? Tanduk. Nah. Guys, jak dua mendung bunga. Tadi aku yuk kita potong. Iya, nanti lihat, kan? Iya, berubah jadi PKK. Saat apa nih? Kekayangan dalem lakuné. Ubar, ubar, ubar. Ubar, Waduh. Lawan, lawan, tuh. Jadi apa itu? Apa aja kata kamu? Jadi ané mecaling liu tuh. Nah. Liu caling ni? Lu meceki. Di jelu meceki. Bagus sih. Aéng saja kawisayan ya I Rarung. Melesat ya ka Kahyangan Dalem ditu ngregeh minas Warunugraha lawan sira Hyang Betari. Yén mula saja panjak sayang pasti kapica, kéwala sampunang jejeh. Titiang parekan Ratu pacang ngiring. Nggih. Rah, Kahyangan rah. Saja Rarung mawi sesang. Saja-saja luwih ririh kawisayan I Rarung. Ngregep nguncarang japa sandi. Aduh, nglarang ané madan reka aksara sandi. Matemakan Nyai dadi durga. Melekas, ngerih, ngerangsuk kawisayan Hyang-Hyanging Durga. Ngabar, ngabar layah Nyai tuun. Wah, keteter, meteteh-teteh, walaupun kadi geni kéngkén apiné. Ngendih papan nyainé kéngkén, ya kan. Siwa Duara lepet. Aéng saja. Kuku caling Nyai ngranyap. Kuku caling ngranyap, bersada ngranyap. Kéngkén Nyai sida nglawan jani nira. Nah, kéngkén saja bani. Né kana madan madri kusumo ngantos ana nampanya. Pules ci aja, Cang. Ada léak gitu doang. Titiang ngregep tuh pules. Oh, ci ngregep, ci kena dia. Satu luwih mau tamu. Mau tamu. Dan dados kempas. Harus itu. Uliang ngangkap nyah ciné. Lalu, apa sebadan perwadan nyai? Omong kénsan ngendih kawisayan nyainé. Demi si mengkap-mengkap gitu. Demi si bergantung di balik ketakutanmu yang begitu mendalam ketika menyaksikan produk. Oh, cék cara film Indonesia aja cacing ngalih Rarung. Aduh. Jak nyén ya nyai, amongkén ya kawisésan nyainé, dija ja perguruan nyainé. Yang mang. Cing alih malu tulis itu. Dija di pemuli saja. Aduh. Kursi patih. Hah? Adi cicara larang itu. Nung ngeregeh. Wah. Mirip ketiduran ya Rarung karena jam 2 lebih 15 itu. Wih, di Rarung mah kalau saja lo payah. Sakti. Apa ya bang, kesaktian ke di guru nih? Aduh. Dia jaga. Aduh. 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 Nah, nu anu. Biar cing ngedot ci itu. Beda untuk ci cang itu. Ekel bel, ekel bel. Nah. Ekel. Tuh. Rarung saling ngelanang-lantangan, matané nelik tuh. Wih. Nyah, Ci. Nah. Ide anak caling sih. Kadang tuh menceki ini, ide. Lanang daripada gua. Saja, saja tuh ngatur ngabar apiné tuh. Ci saru, ci ngerokok, cara kedinginan ngadan, Ci. Nyalah, nyalah, bawa ke sini. Oh, ya. Ijo melayang apa kober? Melayangan orang situ lah, lontek kadang. Kuncinya. Welena rupane tuh. Wah, cek nung rekep, nung ngangon keras ya. Eh, Rarung, Nyai. Eh, Rarung. Mau temahan. Durga, boingan itu. Jeg mamada-mada dadi cara Déwi Durga. Yukti karuna kara rupan kita. Saja mula aéng. Siung nyiung malungit. Mapan sampun matemak petatu. Eh, Ranung, pula ni pan kita di ditu ni ngoyong. Mati-mati begitu. Eh, pada mati. Ah, ya, pula putut itu. Éngkén, genah cainé. Mapan ulun sak semakin. Metu geni maring sarira kabeh. Maring lidah tu. Menyelah pebesu api. Wih. Uling nétrané, uling lidahné, uling karnané, uling pabané. Uling caling né. Ah. Eh, Ranung. Sandang dosan kita kaya mangké. Iki Radén, Déak Radén Patih Madri, natan muda tampak, bipraya magut akan kesayan kaya mangké. Patih Madri begitu. Yan kita, yan kita sayang maring urip tu. Mulih, begitu, mulih. Mulih. Iya, sayang, mulih, mulih. Onén waké nglawan, yén sing kanti waké mati, waké lakar sing mulih. Tuuné di bani ini. Tuun. Ya, dan kaya anu, tedun, jok. Pada apa tu? Pratnya, kok itu pratnya maring ulu. Wih, tuak, tuak, cai. Mangkin tonton, tonton. Yakin lo ya, Prawira. Ning ndi? Maring kiwa, maring tengen. Maring ngarep. Uling dija nangké, uling kiwa, uling tengen, uling adi pada daap, uling ungkur. Dia lebihan munyiné, adi, Pak. Pusaka waké akan macet, uling. Umanya sangat dikasih. Rodia!